السلام عليكم خوتي، اليوم ان شاء الله غادي نتعلموا كيف نشعلوا ال chauffage pour la première fois. Bon، عندي انا une marque OR، d'accord؟ Pour les gens اللي عندهم marque OR، واش نعملوا؟ رانا نشوفوا هذا le bouton، هذا le bouton، ال système d'allumage هنا، ال briquet هنا، d'accord؟ Donc هذا le briquet ندورو le bouton complètement، d'accord؟ حتى نسمعوا هذا الصوت، d'accord؟ حتى تكون le briquet مع هذا l'inci تاع la flamme، d'accord؟ يكون معاه ajusté. Même هذا ال bouton blanc هذا يكون بهاد la position، d'accord؟ كما قلنا la position هذه تكون مع l'inci تاع la flamme، مع هذا le bouton. نكليكو هنايا، d'accord؟ نابويو غايا، puis نقعدو نابويو على la flamme حتى تشعل. Hop، voilà، شعلت، d'accord؟ Après نزيدو له، نزيدو في الاول deux juste pour allumer ال chauffage تاعنا، et le voilà، il s'est allumé. اذا ما حبش يشعل لكم، donc عاودوا plusieurs fois، d'accord؟ Plusieurs حتى يشعل. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، ربي يحفظكم ان شاء الله، والسلام عليكم.